Manuel. Hola. ¿Qué tal? ¿Bien? Sí. Me alegro. Estamos buscando una señora, ha dicho que era el tambor. Hazte una idea, esta señora le va a ir muy bien en la vida, además quiere dedicarse a la música. La corneta es lo que no veo. No, ¿No la has traído? ¿Se te ha olvidado? ¿Ahí detrás? no. No se te ha olvidado. ¿Por qué? ¿Porque no la traías? Ah, no traías corneta. ¿Por qué? ¿Cómo es que no usas corneta? Porque lo hago con la boca. Lo haces con la boca. ¿Y exactamente qué posición? ¿Cómo es que lo haces? ¿Así? Y luego sopla. ¿Puedes repetir ahora que te estamos viendo un poquito de lo que hemos escuchado antes? A ver. Vale, un aplauso, ¿no?, para este hombre. A ver, yo quisiera saber eso, ¿cómo lo has aprendido tú? ¿Cómo has llegado a la conclusión de que el sonido lo podías hacer salir de esa manera? Porque estaba un día en mi casa y me despierto y hago así y me salió. O sea, ¿qué hiciste exactamente y cómo sonó? Hazlo, por favor. Yo hago eso y estoy solo en mi casa. Yo estoy acostado, me despierto, hago... Y suena una corneta y me están buscando todavía a mí para... ¿Eso es un susto? Vale, te sale eso y de repente dices, yo hago este sonido. ¿Y qué haces a continuación? Pues desde ese día pues me aprendí marcha de Semana Santa. Muy bien, vamos a hacer una cosa, un ejercicio que yo sugiero para que también se traslade a casa y es, cerramos todos los ojos, ¿vale? No hace falta que pongáis la boca como para tonar la corneta, solo cerrar los ojos. Tengo entendido que eres capaz de tocar a corneta la saeta, que popularizó ya Manuel Serrat. ¿Es así? Pues venga, vamos allá. Cerramos los ojos a ver si escuchamos de verdad, la sensación es la de una corneta. Vamos allá. Cuando tú quieras. Muy bien, ¿no? Te gusta la Semana Santa mucho, ¿no? Deduzco que te gusta mucho la Semana Santa, lo hemos dicho. ¿Sales con alguna cofradía? ¿Sí? No. ¿Cuáles? Nómbralas que les va a gustar a tus cofrades. En el Resucitado y en la Virgen del Linarejo. Ah. ¿Cuántas marchas te sabes? 7. 7. A la que tú interpretas así, que crees tú que te queda mejor, que te sale mejor, ¿cuál es? Costalero. Pues vamos allá, cuando tú quieras. Venga. Bueno, otro trocito de otra que te gusta a ti mucho, venga.
Dime el título si te lo sabes. Dios te salve. Vamos allá. ¿Sabes por qué? A ver, no solo hay que soplar, hay que entonar, porque ustedes conocen a mucha gente que sopla, ¿verdad? Y que casi siempre van entonados, pero no es lo mismo. Cuidado, que esto requiere... Bien, pero se está riendo mucho la señora del tambor, porque todavía dice... Es que acaba de decir ahora mismo, pero no me digas tú que no es igual que un tambor, señora, que no. Bien, las marchas procesionales en su momento, porque te gusta la Semana Santa, pero yo querría, ¿has aplicado estos sonidos de corneta a temas más actuales, más alguna canción que te guste a ti? Por ejemplo, por ponerte algo que tengo entendido que te gusta mucho, de Merche, ¿no? ¿Cómo es el Eras tú a base de corneta? Muy bueno. Y vamos a terminar, y lo vamos a hacer con otra canción que está muy de moda, y es la de... ¿Ustedes se saben la de Ni una sola palabra? Pues vamos a escucharla, a corneta.